Stirbt jemand von ihnen am Schluss, was denkst du? Und wenn ja, kann man beeinflussen, wer das stirbt? Ah, nein. Ah, nein, Ja, so das ein Gefühl. Emotional geladenes Spiel. Ah, nein, das wollte ich Und nicht. dass man am Schluss streitet, wer das stirbt. Das ist echt so eine Entscheidung Ob und man sich beide muss müssen opfern. Ja, genau. Vielleicht sterben beide oder Best Case Szenario, einer überlebt. Das wäre so Klassiker. Goddamn. Ich habe fast das Gefühl, wir haben ja in der Info gelesen gehabt, dass du noch Familie hast. Ja? Das ist bei mir nicht explizit gestanden. Dann wäre ich, wenn schon, dafür, dass mein Charakter stirbt, dass wir Ah, mit seiner okay, Familie ja. können zusammen sein. Das wäre so ein bisschen eine Überlegung. Ja, okay, das stimmt. Aber ich hoffe, dass beide schaffen. Gerne. Ist dir das einfach in den Sinn gekommen oder hast du das irgendwo gelesen? Nein, es ist mir nicht echt. Ah, Kein Spoiler. Okay. I need to get up on that roof. Can you make it happen? Ah, jetzt muss ich auch eine Watch halten. Ja. Oh, Achtung, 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 jetzt kommt jetzt einer. So. Was los? Excuse me. Aha. What? Is tomorrow visiting day? No. You Ist verdammt laut, weißt du? Ja. Yeah, go to sleep. Oh, Achtung! Okay. Wow, das war knapp gewesen. What are you doing up this late? Sheets. No. Ja, du lieber nicht. Das Gespräch ist recht schnell. Ist fertig, ist fertig. Ja. Das ist verdammt Timing. Go to bed, inmate. Ah, es ist so wie beim Pumpen. Ah! Come on, Domi. Das macht es nicht besser, dass wir vorher geübt haben. Nee, wirklich nicht. Andere Richtung, bitte schauen. Uff. Alles gut, das Nice. Nice. Hey, I can't hold it forever. Don't move. Oh. Don't let it go. Come on, Domi. Das Zeug macht mich verdammt nervös. Jetzt muss ich auch etwas finden. Nein, ich kann es einfach abstellen. Leo. I won't bother you then. Well, that ship Photobomb. has sailed, hasn't it? What do you want? What's up? So, when you're done here, where do all these sheets go? Hell if I know. Go bother that guy instead. Laundry sieht auch hure geil aus. Es sieht wirklich so nach Stoff aus. Ja, das stimmt. I can tell you where this is gonna take you. To your early grave. Ja, die Texturen. Yes, but dirt. Okay, das finde ich geile Mechanics und geile Gameplay hier. Das ist hure geil. Vor allem, dass ich noch so Du klein kannst kann einfach rausschauen kann. Hide, hide, hide! Als wärst du betrunken, kommst du nicht durch. Noch schwierig. Oh, Oh, Easy okay. now. It'll be much quicker if we go together at the same time. Oh, okay, ja. Goddamn. Also, wir sind richtig. Aber es ist verdammt verwirrend. Also, machen wir bei jedem Schlag oder bei jedem zweiten? Oder? Oder bei jedem It's oder so. Also. Jetzt? Goddamn. Oder einer nach dem anderen geht auch, oder? Ja, wenn es im Grünen ist, ging es auch so oder so. Unabhängig voneinander, sag ich jetzt mal. Probieren sich bei jedem. Ja. Oh. Oh, a guard. Oh! Also, wenn wir. Ah, Nein, goddammit! Beim nächsten ist gut. Ja. Whoa, Ah. slow down. Okay. Okay. Jetzt. Fickfehler. Also, warte, warte, warte. warte. Verdammt! Also. Zählen von 3 ab, ist gut. Also, 3, 2, 1. It. Nein! Nein! Also, zum Glück haben wir beide gehabt. 3, 2, 1. 0. Tommy! Goddamn! 3, Du 2. musst auch zuerst einen machen. Ah, ja, nein. Gut, 3, 2, 1. Nein! Mach einen allein. 3, 2, 1. Wir sind nach. Nein! 2, 1. Nein! Oh Mann! Immer zu früh. Come on. 3, 2, 1. Ah. Es wird später sicher nochmal kommen, unter Zeitdruck. Ja, könnte ich mir vorstellen.